Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bout zone bor dhoilla hotá hoór fúnir. Añára ek farar ekzon ekzon óile Kutuddiyar háñt zon óileyo, añárattú Islamor babote ek dhoilla ówa foribó. Añára cokól ek dhoilla ók, añárar de asé de rong ek dhoilla ók, añára fara ek dhoilla ók, ite ó farar ók, ite ó farar ók, ite Bangladecor ók, ite Arkanor ók, ite Arobor ók, eggúa Amerikar ók, eggúa Souriyar ók, eggúa Cinar ók, Musolman hoilé rokto eggúa ówa foribó. Allaye zendilla hoiyé héndilla ówa foribó, zetodin héndilla boni no fare Ruáingar bútore, etodin ham no óibo. Toi añárar bái ende macállah átiyaror ham salai loi zar, fáito gorér, Allah kamiyab gorók. Baade siyasi moidanot ham gorér, alhamdulillah. Beci kúci lager. Yiántu ziyán ekkán statement tuille, statement tulibar agottú kessú Mog bagiye manúic zon dóijjil de, hé Mog bagiye añárar maincóre enzam dil de hín WhatsApp or mazé estemal gorá foribó. Hín hon hon zagat mazé foóñsir goi, Allaye foóñsai dibo. Hín kiyé no zane, zat zat tattú tattú hoó foribó. Bana añárar bái endilla lagai dileyó no óibo. Alhamdulillah, añárar bái endilla ham gorér. Muntá añára tó Aikka, Cokto, Mambra, Mondu, Busidong, toón geram forok ói faribó de, dórmiyo bafe rokto beggún eggúa ówa foribó. Rokto beggún eggúa no ódde óile, tóile íba din Islamor fokke nái. Allar etaat motaat no soledde óile, Allar nobir etaat motaat no soledde óile, Allar sunnotore falon no goredde óile, Allar nobir etaat motaat no soledde óile, íte kafer. Íte honodin musolman ói no faribó. Tóile Allar nobir etaat motaat soledde óile, añára beggún bái bái. Añárar maiyafuain beggún bóin bóin. Rokto eggúa ówa foribó. Hotá din Islamor babote ek dhoilla ówa foribó. Dórmiyo bafe ek dhoilla ówa foribó. Dui dhoilla ói no faribó. Dui dhoilla ódde óile, tóile kamiyabi nái. Foribó Allah. Zalem terrorist Mog bagi thaim engel hotá ziyán fúinni. Híte ziyán thaik gorér buli hoór, híte thaik goríbar honó hók nái. Allar kosom, aññí daitto loiyaré hoóir. Ei fura Myanmarottú Mog bagi zibá átiyar dóijje, ibáre zodi se fura Myanmaror sompotai eggúa óiyoré, zodi se no loradde óile, kiyamot aiyé fán de asé de, fura Myanmaror insanottú fiça há táa foribó, morat táa foribó. Yá morile ebbar moro, bar bar no moijjó. Gaar mazé zodi biyaram ódde óile, zanaiyar hañsé zaiyóre, dabai goríyoré, biyaram yían gom gorí féla foré. Ar tóile biyaram yían ar dhoilla ói zagói. Yá yó Mog bagi hoó diba, hon dhoilla kensar de yían. Tuáñra ki hoi faribá, ze kessú zani aññí hoi fari diri Mog bagi zibá átiyar dóijje ibá hoddúr kensar de yían. Aññí eggúa Kuranor sáttor hísabe aññí zeddúr zani, onorá eddúr zani no faró de tolla. Hás gorí militeri óiti fura Myanmaror sompotaire beggúne miliyóre, añára mili faijjum. Añára beggún Myanmaror decóitta de tolla. Mog bagi zibá átiyar dóijje thaim engel, itará honódin añárar loi mili no faribó. Itará añáráre honódin bála suke bála nozore no saibó. Hétolla añárar gán fore tebilot boiyóre báñgiyó, age de asé de Mog bagire, ar fura Myanmaror sompote zedún asé beggún eggúa óiyoré age Mog bagi ibáre de asé de tuáñra hótom goró. Mog bagire honíkiye rasta noiddo, Mog bagire honíkiye suzuk noiddo, suzuk nogoijjó. Mog bagire honíkiye de asé de sáaijjo nogoijjó. Hás gorí añára ziran ókkolóre hoó zar. Cina, Racia, Uttor Koriya, inoré itararé hoó zar, Iranoré hoó zar. Ar dola to añárar loi ar dure, musolman hísabe itan añárar de asé de, zeddúr sai zaibo, eddúr sai zaibo. Montor añárar ziran ókkolottu buzá foribó, ibá hottúra kensar diyan. Ibá yó hottúra ekkán ham goittó saádde, fura Ecia de asé de muhadecor zedún dec asé, beggúnoré ekkuare céc goittó saádde, Mog bagi ibá yó. Ibá hottúra kensar de ibá. Aññí zaá buzí faijjí, Allaye de asé de duror mazé, hítararé de cúñçot aití de asé de dóra giyé. Itará kede ettúra ham goittó saiyé de. Cina, Racia, India, fura Iranoré baade Uttor Koriya, beggúnoré itará de asé de fítanar mazé dahel goráil de. Beggúnoré mosibotor uzu thani ainné de ítara. Bana Ruáingaré no. Hétolla zeddúr faro eddúr ziran ókkole Myanmaror de asé de ziín átiyar dóijje de faáthi ókkol asé, taráre kessú tuáñra sáaijjo modot goró. E Mog bagi ibá zodi ce e Arkanottú fúrai no fare dóile, Myanmarottú fúrai no fare dóile, tuáñralla hottúra kensar óibo de yián tuáñra sailmottú loot faiba. Aññí eggúa maincé, Ruáingar bútottu eggúa maincé de asé, aññí tuáñrare zanai dir. E Mog bagi ibá fura Ziranolla, fura Myanmarolla hottúra kensar óibo de, tuáñra sailmottú loot faiba. Hítara átiyar dóribar honó odikar nai de ebbere. Kiyá? Hítararé Bormáye gólai baade, hítararé Bormáye thaiyén saiyé diyé, zaga zobine diyé, beggúla suzuk diyé. Hítara hottúra ham goittó saiyé hoilé, e luke Amerikare aníyore gorí no fare dile Amerikar hímmot no de de. Hétolla búl no goijjó honíkiye, gollot no goijjó. E Mog bagi ibá zeto din fura Myanmarottú furai no faro, honíkiyór kensar no zaibó. Morat táa foribó. Kiyá? Itará de asé de bála nozore fura Myanmaror honó cómpotáre no saá. Bana Ruáingare bóli no. Ruáingattú decán háito saiyé, hítara Murung, baade Kecang, Kaiya, Ciyang, Borgua, Indu, hondila zulum goijjé. Borma koumoré hondila zulum goijjé. Te hétolla hoiddé gollot no goijjó, añára Myanmaror ziín cómpoti asé, añára beggúne mili fariyúm de odi. Añára milibar rasta asé, añára hé zobinor manúic de hétolla. Itará zobin yíanor manúic no. Mog bagi zibá hoór, ibá hé zobinor manúic no. Age beggúne mili zuliyóre itaráre furo, itaráre hótom goró. Itará antóile ze zagattú aiccé hé zagar mazé dók dói. Antóile fura Myanmar mazé taráre sáf gorí dóngco gorí do. Tarár foribar tó no táke fán. Tará foribar zodi zan basaitó mone hoó de óile tará zogói óto de, ze decóttu aiccé hé decót zogói. Itarár fúça foijjonto hóraf de, fúça, fúça. Hétolla age ze Myanmaror thaiyénsa koum asé, tuáñra fítana no goijjó báiyain. Aññí hár uggúa cómpotáre hoóir, tuáñra Myanmaror bútore tuáñra ettelafi boyan ókkol de asé toiyar gorí, ezzonor ultha ezzone de asé de boyan ókkol fit gorí gorí, ettelaf gorí gorí, ezzon ezzon ducmon no boinno. Zibá dhoóñr ducmon asé, baáttu golaiyó tuáñra búl goríyoré, 1984 mazé age ducmon íbaré hótom goró beggún miliyóre. Toi baade añára gín añára tebilot boóiyoré añára maramari sára hótom gorí faijjúm, kiyólla añára ek decóitta manúic de hétolla. Ruáingga óiti, Borma óiti, zedún Myanmaror mazé cómpoti asé, beggún añára zobin yíanor. Añára honíkka baáttu góli di nái. E Mog iínoré baáttu gólaiyé de Newaingar kanun loiyaré Newaingar ottór mazé gólaiyé de. E Mog iín uggúa dó héçiyar noó bere. Kessú Bangladecór Rangamatti, Sakasuri hoóde, baade Citangor fahár onsolor, baade endilla Kakasuri Makasuri hoóde, híntu giyé, baade de asé de Indiattú aiccé, Nepalottú aiccé, Sri Lankattú aiccé. 1984-r age Bangladecór mazé nila tila hoódde héçe Mog baade kessú no accíl. Fahari elaka zaga inor mazé. Yá uggúa Mog nái héçe, beggún Arkanor mazé farai goi. Myanmaror mazé farai goi. Te ítara ze decóttu faraiyé dec ínot zogói. Ítara hé decór nagorikota asé ítarattú. Ítara añárar decór hári háibolla saiyé, ítarare de asé de. Ítarar átot átiyar rakíyore fura Myanmaror sombotare de asé de añí mana gorír. Añí zaá deikkí, zaá buijjí, tuáñra kensarore de asé de, kensaror átor mazé átiyar rakíyore, tuáñra ettalafi no goró. Tuáñra kensar ibáre age hótom gorí felo. Decóttu beggúne mili zuli age Mog terrorist kensar zibá asé, ibá zetó din hótom no goró, héto din de asé de Myanmaror sompodai de asé de morat táa foribó, ettalafit táa foribó. Ítara bointo no dibó. Ítara lorai dhoóñr goittó saádde. Héçe fiça háile mottor Bangladecót aiyóre ítara mariyóre baade Ruáingga maijjé héngubó. ARSA-re bazai dibó, yá bazar dóni ítara góthona goijjé dé, ar usuliyaré ítara loiyaré Bangladecót. Eçé kessú kessú bái ende ARSA-r fuainde lorai gorér héng. Allah Allah hánot tarar fore. ARSA-re héng gorí gorí Mog bagiye ARSA-r mazé dakél gorai fare no saádde. ARSA honódin de asé de Ruáingar fokké tíyai lorai no goríbo. Ziín ARSA asé híin, ziín Ruáinga asé híin, híine goríbo de. Ziín ARSA nam diyé ítara honódin Ruáingar fokkó ítara lorai no goríbo. Islami Mahaz ziín nam diyé ítara Ruáingar fokkó honódin lorai no goríbo. Héçe ziín Ruáinga asé híin zaibo de. Ítara ibá Mog bagir liyaré icára micára goríyoré ARSA-r bútore honílla dahél gorai fare no saádde. Saiyó, úñciyar. Eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí. آخر دعوانا الحمد لله.